sirimang-rimangion di minggu pasca na palimahon tahun B. Pajahaw parjolo sian ulaw niya ka apostel bidusia ayat 26 saha tutulupulu sada. Pajahaw paduahon surat parjolo apostel Yohanes bidutulu ayat 10 saha tu 24. Barita nauli sian Yohanes bidu 15 ayat sada saha tualu. Pajahaw parjolo patariason songo dia debata mian di bagasan hadirion ni si Saulus. Marhite hite hamubaon ni rohani si Saulus. Tung masayu do ibana tu debata do tu Yesus Kristus. Jala di pasade ibana do derina tu Kristus. Saulus gabe Paulus jala di jakon aka apostel na asing. Marhite siane dipuka si Paulus ma pararaton Kristus tu halak naso halak Yahudi. Tung masai di jakon nasida do si Paulus. Tohoma ibana gabe si pararak barita nauli. Marparbue si tutudo aka pabahenan nai ala totong imana mian di bagasan Kristus jala Kristus di bagasan direna laos gokdo parbue di haporseaon ni si Paulus ima parbue na tonggi tabu jala parbue na palason rohani debata laos godang do akan na porsea tu Kristus. Apostel Yohanes di pajahaw paduahon manungguli songo dia do ngulu ni halak naikot totong jonok tu Kristus. Di paingo apostel Yohanes do akaruas ni Tuhani asa totong nasida patuduho dirina namar siha holongan dang hola di bagasa pakatayon alai ikut darida di pabahenan nasit tong. Kristus do ojahani ngolu saluhukna nang parjolo makaholongi ruasna jolma na paujakko dirina tu Kristus ima jolma nama parbuehon na godang. Barita nauli di minggu pasca na palimahonon patariason tu hita rekok ni hasadaw ni ruas doho Kristus. Parsaoran na denggan doho Kristus ima sorminan ni hawanggur na marsada doho akaratingna. Yesus do hawanggur ruas do akaratingna jala debatama ama do napunasana. Parsaoran ni halak na persea doho Yesus ima parsaoran na iko perhot jala manotong. Aidang adong rating nama parbue moloso sada doho bonana tarsongonido halak na persea tu Kristus dang nalaho parbue moloso mian Kristus di dirina namar sirang doho Kristus ima ruas nama hiang jala dosmai naum mate alani holong naso dumu tu Kristus dang adong pakorhona Tuhan nguluan di jolma dang adong parbuena mahiyang jala ujungna mate sada ipola naboy sirimang-rimangion sian akapajahaw minggu pasca na palimahonon ima say gabe rating ni anggur nama parbuena gudang jala namanisma hita tung masay bagas do holong ni debata ama maradupon hita jolma di pasada debatado hita doho anakonna Yesus Kristus omma sitidangi nasohea debata marsirang sian hita jolma tung masay jonok do debata mian di bagasa dirita ganu marsada-sada dihirim debatado siak kita asa unak ya hita musat sia Yesus do anggo hawanggor hita do akaratingna iko marparbue do hita jala parbueta iko gudang tonggi jala makorhon halal seni roha iko tapatuduho do
di bagasan parulaon doho persaoran na dengan doho dongan ima nama perbuehon na dengan jala na tongge halak na jono tu Yesus jala tua kadongan ima na naing mat perbuehon na godang adong parbue na dengan ima pakorhon ni paru kilon di bagasan hapersiaon nang pakirimon mulu adong parbue na dengan siak kita namar hapersiaon ima pakorhon ni ngulu ni jolma nasai mangasakon debata ditiki jolma madok ibana na punasa porla anggur dosmai naso olobe mangasakon debata ibana nunga di pausak debata sian ngoluna jala nunga di padau Kristus sian ngoluna danga dong be hasadaun doho Kristus parbuena ima parbue na siad diri sadiri ima parbue na asom parbue na miger parbue na paet jala parbue na somarlapatan ra say gudang do halak Kristen na maparbuehon si songoni parbuena saotik ngaotik asom muse paet miger jala mahal budutan dan makorhon lasni roha omma jolma nasay mamikiri pamikirion na negatif nasay holan medebuhon akadonganna dan tolak mamereng haulion do hadingganon na adong didonganna say holan makatahon bura-bura doho pangisahion marboras do alay asom borasna dan tolak mabige hata-hatana dan labok pakatayon na jaladang say hira na manggugui alay say nain madabuhon akadonganna say hira ibana ma hati kosan doho panukunan ibana sipatibon jala sipujion on aka nama perbuihon na bigar asom jala sapot dang marlapatan dihirim Yesus do asa saluhut akan na persiatu ibana dari dah perbuena jala perbuenai boy dihilalahon gudang jolma alani ikon marsada dosa luhut akan na persiai tu Kristus maradupon Kristus sadiri Kristus do hawanggur hita do rating-rating na saluhut akan na persiatu Kristus iko sangap tu debata ama imana puna porla anggur ikor radedo ruas ni Tuhani payasod dirina nasay jot mangaramuni guarni debata sayang dia matotong hita marsaur do Kristus ibana do hawanggur hita do ratingna molosongone totong do hita mangulu jala maparbuehon na godang tonggi jala makorhon lasni roha tu sude jolma jala marsangap ma debata Tuhan ma nama masu-masu amin.